פיין, אונז גיימיר אן א נייע מסכתא בשעה טובה ומוצלחת. וויל איך ערשט דאנקען ר' בנימינ'ן פארן זיין אזא געטרייע sub, האט פארגעלערנט האלב מסכת עבודה זרה כמעט א דריטל, א חשוב'ע זאך, שכוח. די מסכת הוריות בעצם באלאנגט נישט דא. ס'פילט נישט ווי ס'באלאנגט דא. מסכת הוריות די נושא איז בעצם זייער א קדשים'דיגע נושא. יעדער ווייסט אז מען ברענגט א קרבן, איינער וואס איז עובר א לאו שיש בו כרת ברענגט א קרבן חטאת. פיין, א קרבן חטאת איז א כשבה, א שעירה, דאס איז א לאו שיש בו כרת. יעצט, גוט מארגן, גוט מארגן, איך ווייס נישט צו די welcome back צו מיך אדער דיך, אבער קען זיין ביידע. די, וואס וויל מען זאגן? מען ברענגט א קרבן חטאת. איינער וואס איז עובר א לאו שיש בו כרת ברענגט א קרבן חטאת. פיין. יעצט, די נושא פון די מסכתא איז אז אויב די די אויב בית דין מאכט א mistake און זיי זאגן פאר כלל ישראל אז עפעס איז מותר, so מ'רעדט לכאורה פון די בית דין הגדול שבירושלים, so זיי האבן די אויטאריטעט, זיי זענען זיי האבן די לעצטע ווארט, so זיי זאגן, זיי זענען מתיר א געוויסע זאך, לאמיר זאגן חלב איז א לאו שיש בו כרת, איינער וואס עסט חלב איז איינער וואס עסט חלב דארף ברענגען א קרבן חטאת, וואס אויב בית דין זאגט אז די specific חלב איז נישט קיין חלב, וואס די הלכה? למעשה יא חלב, ס'איז חלב דאורייתא. יעצט, די הלכה איז אז איז אזוי, so יעצט איז דא דא צוויי זייטן פון די פון די פון די coin, איין זייט איז די די יחיד, מען קען אנקוקן די, נישט די יחיד, מען קען אנקוקן די עובר עבירה, די מענטש וואס האט actually געגעסן חלב, so מצידו ער זאגט, basically מ'גייט זעהן די הלכה איז אזוי אז ער ברענגט נישט קיין קרבן, אויב ער האט געגעסן חלב ווען בית דין האט געזאגט אז דאס מעג מען עסן, איז דאמאלס ער ברענגט נישט קיין קרבן חטאת, ווייל ער האט נישט געגעסן, ער האט נישט שוגג געווען מעצמו, ער איז נישט דא געווען קיין ער האט נישט גע act ט אלס א שגגה, ער איז געווען perfectly conscious פון וואס ער טוט. די שוגג איז געווען way higher up, so ממילא איינער וואס איז סומך אויף בית דין ער ברענגט נישט קיין קרבן חטאת. ס'איז דא געוויסע instances ווי בית דין אליין גייט ברענגען א קרבן חטאת, דאס איז אויב רוב כלל ישראל האט בפועל געגעסן די חלב, דעמאלטס גייט כלל ישראל דארפן ברענגען, גייט גייט בית דין דארפן ברענגען די חטאת. אבער די צוויי זאכן זענען לאו דווקא connected, so מחלוקת לאו דווקא זענען connected, ס'קען זיין אז קיינער גייט נישט ברענגען קיין חטאת. און דאס איז אז ווייל די יחיד וואס האט געטון האט געטון out of his own, meaning ער האט געטון ווייל ער האט סומך געווען אויף בית דין ממילא ער אליין איז פטור פון זיין פריוואטע קרבן חטאת ווייל ער האט נישט עובר געווען א פריוואטע עבירה, ער האט נישט געהאט קיין פריוואטע שגגה, בית דין גייט נישט ברענגען קיין קרבן חטאת ווייל בית דין האט נישט ווייל רוב כלל ישראל האט נישט עובר געווען. so עס קען זיין אזא instance, ס'קען זיין א מחלוקת אבער towards די end of the דף וועט מען אנקומען דארט. אבער אונזער נושא פון די נושא פון אונזער משנה איז א יחיד, נישט קיין רבים, א יחיד וואס האט געגעסן חלב וואס בית דין האט געזאגט אז מען מעג עסן, למעשה שטעלט זיך אויס אז בית דין איז נישט געווען גערעכט. הורו בית דין זאגט די הייליגע משנה בית דין האט גע'פסק'נט לעבור על אחת מכל מצוות האמורות בתורה אז מען קען, by the way, הורו איז אביסל misleading ווייל ס'איז א קנאפע 12 בלאט אבער ס'איז נישט אמת ס'איז בעצם סאך מער, די תוספות דא איז נישט אויף די עמוד די תוספות איז אונטן, ווען מ'וואלט געלייגט תוספות נארמאל וואלט די וואלט די דף געווען סאך גרעסער, מיני whatever, ס'וואלט געווען at least 20 בלאט, ס'וואלט געווען 20 בלאט אויב נישט מער, אבער so מ'פילט אז מ'לערנט אזא פיצי מסכת, ס'איז נישט, ס'איז גרויסע בלעטער. anyway, הורו בית דין, בית דין האט גע'פסק'נט לעבור אז מ'קען עובר זיין, על אחת מכל מצוות האמורות בתורה. פיין, מ'מעג עסן א געוויסע חלב. והלך היחיד ועשה שוגג על פיהם. פיין, איז געגאנגען א יחיד און ער האט געטון א שוגג על פי בית דין. בין שעשו ועשו עמהם. ער זעט אז דער ראש בית דין עסט ביי די butcher, ער קויפט די שטיקל פלייש. so דאס פשט איז אז בית דין האט געטון און דער יחיד האט זיי נאכגעטון. בין שעשו ועשו אחריהם. נישט ער האט געטון עשו עמהן, עשו אחריהן, ער האט געטון א טאג א וואך שפעטער. בין שלא עשו בכלל, נאר ועשו, ער האט אליין געטון, פטור מפני שתלה בבית דין. so, ס'דא דריי levels דא. איינס איז אז דו עסט מיט אין איין סעודה מיט מיט די בית דין. איינס איז אז א טאג שפעטער, צוויי טאג, עסטו די זעלבע חלב וואס דו האסט געזען די דיין עסן. די דריטע זאך איז די דיין האט קיינמאל נישט געגעסן, ס'איז געווען א קול קורא, די דיין האט געזאגט אז מען מעג עסן און דו האסט געגעסן. אין אלע די דריי instances איז די הלכה איז אז די יחיד איז פטור, פארוואס? מפני שתלה הדבר בבית דין. הורו בית דין, בית דין האט זיך גע'פסק'נט, וידע אחד מהן שטעו. איינער פון די דיינים האבן געוואוסט אז דא איז דא א mistake. אדער אפילו ער איז נישט קיין דיין אין די בית דין, או תלמיד והוא ראוי להוראה, ועשה על פיהם. אדער א גרויסער תלמיד חכם וואס ער איז ראוי, ער איז גענוג א גרויסער תלמיד חכם אז ער זאל בעצם זיין, אפילו ער האט נישט קיין הוראה, אבער ער איז ראוי להוראה, און ממילא ער איז א מחותן מיט דעם מיט דעם, ער ווייסט וואס מיינט א mistake, פשט אזוי, סתם א מענטש ווייסט דאך נישט וואס מיינט א mistake, יא? פשט איז, וואס ווייסטו? יא, רבי שלמה זלמן אויערבאך זאגט אז עפעס איז מותר, און דו האלטסט אז ס'איז אסור, כ'מיין ווער האט דיך געפרעגט בכלל? כ'מיין ווער ביסטו? איז דיין מיינונג איז קיין מיינונג, יא? ס'איז נישט דאס. אבער וואס איז אויב ס'איז דא איינער וואס איז א חכם והגיע להוראה, אפילו ער לאו דווקא אלס סמיכה, אבער ער איז גענוג א גרויסער תלמיד חכם און ער ווייסט אז בית דין דא האט געמאכט א גראבן טעות, ער, ווען ער עסט גייט ער כאפן פעטש. ער דארף יא ברענגען א קרבן חטאת, אויב ס'איז א שוגג, לאמיר זען. איז אזוי, הורו בית דין וידע אחד מהם שטעו, ס'איז געווען איינער פון די דיינים וואס האבן געזאגט דא איז דא א mistake, או תלמיד והוא ראוי להוראה, ס'איז געווען א תלמיד וואס איז ראוי להוראה, והלך ועשה על פיהם, און ער האט געגעסן דעם חלב יעצט, ווייל די בית דין האט געזאגט. דא העלפט נישט בית דין האט געזאגט, ווייל דו ווייסט אז ס'איז wrong. אה, איז אזוי, אויב איז ער א תלמיד שהגיע להוראה און און ער איז נישט קיין דיין, איז ער פילט אז ער קען נישט אריינרעדן, ער איז נישט קיין דיין. איז אויב איז ער א דיין פארוואס האט ער נישט געזאגט? ס'איז א גוטע שאלה, ווייל ווייל דאס by the way אויב האט ער יא געזאגט און מ'האט אים downvoted, דעמאלטס מעג ער עסן, נישט נאר ער מעג עסן, לכאורה מוז ער עסן. right? דא דא א גרויס אינטערעסאנטע חילוק, ווייל אויב דו האסט ארויפגעברענגט דיין דעה, און מ'האט און מ'האט און מ'האט deliberated, מ'האט negotiated, מ'האט אדורכגעטון דיין דעה, און דו האלטסט דיך ביי דיינס, ביסטו א זקן ממרא. right? so עס איז זייער tricky. די איינציגסטע מאל ווען ס'קען זיין איינער וואס האט א minority opinion און ער טאר נישט act ן אויף זיין opinion, איז ווען מ'האט נישט גערעדט דערפון אין בית דין. so דו ווייסט אז דא איז דא א mistake און דו האסט גארנישט געזאגט, מאיזה סיבה שיהיה, איך ווייס שוין וואס. אדער עס איז געווען א צייט וואס דו האסט יעצט געכאפט, נאכדעם וואס בית דין האט געפסק'ט האסטו געכאפט, עס איז געווען א צייט וואס קיינער האט נישט אויפגעברענגט, און דאס by the way איז טאקע די ריכטיגע זאך, ווייל זעסט דאך צום סוף ווערט נתברר אז ס'איז א mistake, און די הלכה איז דו טארסט נישט טון. יעצט, וואס איז אויב האסט יא געגעסן דעם חלב? איז אזוי, בין שעשו ועשו מועד, בין שעשו ועשו אחריהם, בין שלא עשו ועשו הרי זה חייב, מפני שתלה הדבר בבית דין, זה הכלל, דאס איז די rule, התולה בעצמו חייב התולה בבית דין פטור. דאס איז די rule. די rule איז, ווען דו האסט יעצט געגעסן דעם חלב, און איך פרעג דיך ווער זאגט אז מען מעג דאס עסן? זאגסטו וואס הייסט ווער? בית דין האט געזאגט דאס איז כשר'ע חלב, בית דין האט געפסק'ט אז מען מעג עס עסן, אזא מענטש איז פטור אפילו ס'שטעלט זיך אויס אז דאס איז חלב, אפילו דאס שטעלט זיך אויס אז דאס איז א כרת, און נאך אלץ איז דער מענטש פטור וועגן התולה בבית דין. ווען איז איינער חייב? ווען איז נישט תולה בבית דין? תולה בעצמו איז אביסל גרויסע ווערטער, ווייל ער איז נישט דא עכט תולה בעצמו, ווייל ער. ווייל אויב איז ער conscious אז דא איז חלב, אה, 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 ניין ניין ניין, איך מיין, איך בין wrong. תולה בעצמו מיינט אז איינער וואס איז אליין מכריע, און ער זאגט אז ס'איז מותר, אזא מענטש איז חייב א קרבן חטאת. יא. ס'האט נישט, טאקע נישט דא קיין בית דין דא. אה, איז איינער עסט plain חלב במזיד, איז ברענגט ער נישט קרבן חטאת, איז ער א מזיד. so התולה בעצמו איז ווייל ער ער האט אליין געזאגט אז דאס איז נישט קיין חלב. קיינער האט אים נישט געזאגט, ער האט געזאגט ס'איז נישט קיין חלב, למעשה איז א mistake, ס'איז יא געווען חלב. פיין, און וואס שטייט דא אין אונזער משנה? לאמיר דא לאמיר דא צוזאמברענגען די דאס. די נושא דא איז בעצם זייער א קאטשעמדיגע סוגיא, איך האב נישט געזאגט פארדעם וואס איז טאקע פשט צו זוכן, וואס זוכט עס דא אין צידה נזיקין, לכאורה איז א המשך מסכת סנהדרין, ווייל סנהדרין רעדט מען פון די סנהדרין פסק'נען, די סנהדרין'ס אויטאריטעט, און אזוי ווייטער, איז דא אמאל וואס די סנהדרין איז מאכט א mistake, יא, so דאס איז א זאך וואס מען דארף רעדן בעצם אין מסכת סנהדרין, so דאס איז בעצם א המשך מסכת סנהדרין, וואס געשעט ווען די סנהדרין מאכט א mistake? פיין. so דאס איז א סניף צו דעם. יעצט האבן מיר אונז געזען אזוי, ווען איינער איז עובר א לאו שיש בו כרת, און די הלכה איז ל"ו כריתות בתורה, און די הלכה איז אז מען ברענגט א קרבן חטאת. beautiful. די זאך אז א מענטש ברענגט א קרבן חטאת דאס איז אויב א מענטש מאכט א פריוואטע mistake. און פשט איז א מענטש עסט חלב as a result פון זיין אייגענע mistake. אבער אויב איינער עסט חלב ווייל בית דין האט געזאגט אז מעג עס עסן, יעמאלט די הלכה איז אז ער איז פטור פון ברענגען א איז פטור פון ברענגען א חטאת ווייל זה הכלל התולה בעצמו חייב התולה בבית דין פטור. אמר שמואל. לעולם אין בית דין חייבין עד שיאמרו להם מותרים אתם. so ס'איז נישט גענוג אז בית דין זאגט דער מענטש איז א שוגג, בין כך ובין כך האט ער נישט באקומען קיין כרת, ווייל לכאורה איז ער א שוגג. אויב איינער איז עובר א עבירה, וואס די עבירה אויב טוט ער עס במזיד באקומט ער א כרת, אין אזא case בשוגג ברענגט ער א קרבן חטאת. פיין. יעצט איז דא אזא שאלה. בית דין האט גע'פסק'נט אז דער חלב איז מותר. זאגט די גמרא, זאגט שמואל, אז דאס איז נישט סתם בית דין געזעצן און מ'האט געלערנט מסכת חולין, און דא אין די סנהדרין, און בית דין האט מכריע געווען אז דאס איז מותר דאס איז אסור. און איינער איז דארט געשטאנען אין בית דין שטיבל, אדער האט געליינט די minutes פון די פון די פון די ריתחא דאורייתא דארט, און ער זאגט okay, למעשה קומט אויס אז די רבנים דא האבן מכריע געווען אז דאס איז מותר, ער איז געגאנגען צום butcher און ער האט עס געגעסן, אזא מענטש האט נישט סומך געווען אויף בית דין, ווייל נישט דאס מיינט הורו בית דין, הורו בית דין מיינט ווען בית דין האט געשריבן א תשובה, בית דין האט גע'פסק'נט, מען האט זיי געפרעגט איז דאס מותר, זיי האבן געזאגט יא ס'איז מותר, דאס זאגט אמר שמואל לעולם אין בית דין חייבין, בית דין איז נישט חייב צו ברענגען א קרבן, אויב אין א case, ווייל אונז האבן דאך געזען אז דא איז דא צוויי elements, איינס איז אז די יחיד איז פטור, די אנדערע איז אז בית דין, אויב רוב כלל ישראל act based אויף זייערע פסק איז בית דין גייט זיין חייב צו ברענגען א קרבן. עס הייסט הפר העלם דבר של ציבור, מען גייט רעדן דערפון אם ירצה השם אין די upcoming days. על כל פנים, איז לעולם אין בית דין חייבין, בית דין איז נישט חייב ווען זיי ווען איינער האט געטון על פיהם ווען זיי האבן מכריע געווען אין די סוגיא, ניין, לעולם אין בית דין חייבין עד שיאמרו להם מותרים אתם, מ'האט געפרעגט די בית דין דער חלב איז מותר, בית דין געפסק'נט א יא. רב דימי מנהרדעא אמר דאס איז אויך נישט גענוג, ס'דארף זיין עד שיאמרו להם מותרים אתם לעשות, נישט אז ס'איז מותר, ניין ס'איז מותר צו עסן, ס'איז מותר צו טוען, זיי האבן קלאר געזאגט אז נישט נאר הלכה'דיג ס'איז מותר, נאר נישט theoretically ס'איז מותר, נאר מותרים אתם אפילו נישט גענוג. די חלב איז מותר איז נישט גענוג, זיי דארפן זאגן ס'איז מותר צו עסן. ווען זיי זאגן ס'איז מותר צו עסן, מותרים אתם לעשות, דעמאלטס הייסט עס אז דער יחיד האט געטון האט סומך געווען ממש אויף בית דין. יא. מאי טעמא, פארוואס איז נישט גענוג די ערשטע מותרים אתם? לפי שלא נגמרה הוראה. אן דעם הייסט נישט אזא פעסטע גאנצע הוראה. אמר אביי אף אנן נמי תנינא. מיר גיימער ברענגען אפאר משניות וואס prove ן אז בית דין איז ווען בית דין איז מתיר עפעס איז א ריכטיגע איינער וואס איז סומך על בית דין איז נאר ווען בית דין האט געזאגט לעשות. שטייט חזר לעירו מ'רעדט דא פון א זקן ממרא חזר לעירו ער איז צוריק געגאנגען צו זיין שטאט ולימד שנה ולימד כדרך שלימד ער האט געזאגט לאמיר זאגן דער חכם אז דער חלב ס'איז דא דא א חכם יא א זקן ממרא ער האלט אז ס'דא א געוויסע חלב וואס איז מותר לאמיר זאגן, און בית דין הגדול של ירושלים disagrees, so ער איז געגאנגען אין זיין שטאט, בקיצור ביז איז אנגעקומען אין בית דין הגדול, ער איז געווען אין בית דין הגדול, בית דין הגדול האט אים געזאגט רבי דו מאכסט א mistake, די הלכה איז אז די חלב איז אסור, ער גייט צוריק אין שטאט, ער לערנט חולין אין ישיבה מיט זיין עולם, ער געבט שיעור כללי, און ער זאגט אין שיעור כללי אז ס'איז מותר, און דערנאך איז ער נישט קיין זקן ממרא. פארוואס? ווייל ער האט געזאגט אין די סוגיא. פיין. חזר לעירו, ער איז צוריק געגאנגען אין זיין שטאט. שנה, ער האט געלערנט, ולימד, כדרך שלימד, פטור. הורה לעשות! נישט הורה. זיי מיינסט אים לב צו די ווערטער. הורה לעשות! הורה לעשות מיינט ער האט געזאגט מותרים אתם לעשות, יעמאלט איז ער א זקן ממרא, דעמאלט, פארוואס? דאס איז די ווארט, ווייל דאס מיינט א הוראה, דאס מיינט א הוראה אז איינער וואס טוט על פיו האט געטון ממש על פיו, און וועגן דעם איז נישט גענוג אפילו הורה, עס דארף זיין הורה לעשות. פיין. אמר רבי אבא אף אנן נמי תנינא, איך קען ברענגען נאך א ראיה צו דעם קאנצעפט, הורו לה בית דין, די הלכה איז אז עס איז דא א פרוי, וואס די פרוי האט געזאגט אז עס איז דא א עד אחד וואס ס'קומט א עד אחד וואס זאגט אז איר מאן איז געשטארבן, די הלכה איז אז ביי עגונות מען מעג זיך סומך זיין אויף א עד אחד וואס האט געזען די מאן טויט. פארוואס? ווייל היות די פרוי גייט זיין אזוי messed up אויב דער מאן קומט צוריק, אבער וואס גייט געשען אויב דער מאן קומט צוריק איז אז תצא מזה מזה, אז זי זי טאר נישט זיין נישט מיט די ערשטע נישט מיט די צווייטע. So וואס אונז זאגן איז אז היות די פרוי בעצם jeopardized די ביידע relationships, און ממילא basically מען לייגט די באל אין איר court, מען זאגט איר you know what, אויב דו trust די עד אחד גענוג, go ahead. So דאס מיינט אז בית דין, so דא דארף מען א כח פון בית דין וואס גיבט די היתר, ווייל דא איז נישט דא קיין legit היתר, ס'איז דא אזא wishy washy היתר ווייל ס'איז עד אחד היתר, איז בית דין איז דא איז אזוי, וואס געשעהט אבער אז די פרוי האט חתונה נאכדעם, און בא ההרוג ברגליו, יענער קומט צוריק, ברענגט איר יעצט מזנה זיין א אשת איש במזיד, איז א לאו שיש בה כרת, יש בה מיתת בית דין, אויך כרת. די שאלה איז אזוי. אונז האבן מיר דאך געזען די כלל, אז יעדע לאו שיש בה כרת, במזיד, בשוגג, ברענגט מען א קרבן חטאת. יעצט א אשת איש בשוגג למשל ברענגט א קרבן חטאת. יא? פיין. וואס איז, לאמיר זאגן איינער געווען מיט א פרוי און נישט געוואוסט זי איז א אשת איש. לאמיר זאגן, okay? אדער זי אליין האט נישט געוואוסט זי איז אשת איש, I don't know. מען קען טראכטן אין דעם פאל. יעצט, די די הלכה איז זי ברענגט א קרבן חטאת. די שאלה איז די פרוי דא ברענגט א קרבן חטאת, לאמיר צוריק גיין צו אונזער מעשה. דא דא א פרוי וואס האט חתונה געהאט based אויף א עד אחד. בית דין האט איר געזאגט דו מעגסט חתונה האבן based אויף די עדות און עד אחד. זי האט חתונה געהאט. איר מאן האט צוריק געקומען. ברענגט זי א קרבן חטאת אדער נישט? וואס זאגסטו? אה!